perhelatan Hari Jadi Kota Sibolga ke-319 tahun 2019 berlangsung dengan meriah. Pawai rakyat yang terdiri dari beberapa etnis berlangsung dengan meriah melewati panggung kehormatan di Jalan Diponegoro Sibolga. Wali Kota Sibolga, Sarfi Hutauruk, beserta unsur Forkopimda dan Kepala SKPD berjejer di panggung kehormatan menyaksikan pawai rakyat. Setiap barisan etnis yang lewat disapa wali kota dengan penuh keramahan. Usai menyaksikan pawai, Forkopimda Sibolga melakukan ziarah ke makam pendiri Kota Sibolga, Tuanku Dorong Hutagulung. Forkopimda melakukan tabur bunga dan doa bersama yang dipimpin Wali Kota Sibolga. Sebagaimana tercatat dalam sejarah, Kota Sibolga dibuka oleh Tuanku Dorong gelar Raja Uti Hutagalung. Dari Sibolga, Sumatera Utara, Tim Liputan Triplata TV, Salam Triplata.